1, 2, ekkert að gerast. Er þetta komið það? Nice. Ekki kalla þetta borð teipi. Af hverju? Af hverju þetta er borð? Og máttu ekki kalla borð eitthvað? Jú, mátti ekki kalla, það heitir ekki teipi, skilur við? Núna, ég skilur það. Það er, þetta er ómikið eins og teip og þetta er borð. Og mér finnst líka ótrúlegt að borðið sem er verið með hérna og það er fasti mikrofónar við það er semja þetta og þeir eru bara búin að breiða eitthvað fucking dúk yfir það til að fela að sé hallandi og að sé þetta, skilur við? Ég get ekki sett golfkúlu, meira þess að golfkúla sem er með, þú veist, svona pínleitlum hólum og gæti stoppað í brekku, skilur við? Já. Hegi, semji. Já. Veistu hvað tala Gæti húkaða fyrir eftir brekkunni. Já, þú veist, ef þetta væri... Þetta geti lifað af halla. Já, pínleitin halla. Já, ljósið fór, það er alltaf leið. Ef við ekki bara keyra á því? Jú. Það er svo, þetta er svona, sko, fyrst ekki stundið að ljósið sér bara á mér þá. Ég blörrar. Hvernig, ég skal sjá hvort það eður kemur ekki bara inn. En halda hann að tala, segð mér frá, hvað böggaði ég sé að skýra borðið teipi. Já, það er eiginlega ekkert fleira með það, sko. Fleiri hluti sem ég þarf einhvern veginn að koma frá mér. Það er það að hringja í eitthvað til að fá ljósið í gang? Já, ég segir þetta höldum þættinum áfram, það ekki. Ég ætla bara að tjekka hvort það sé ekki alltaf læg með, þú veist, ljósið á þér og svona. Blessaður, getur þú kíkt aðeins inn að slökkna aftur peran hjá okkur? Ok, fair enough, hann kemur bara og tjekkar þessu. Það er að, ég var bara að páskaka melkina. 1. Segðu satt. Nei, ég bara það er fleiri en 1. Ok. Ég er að segja satt. Og veistu hvað, páskaegg það er svo fucking göllu pæling. Sammála? Ég er sammálaður á svo mörgu leiti, en ég mynd gölluð pæling væri reyndar ekki leiðin til að lýsa svo mínum mest gallað við páskaegg. Það er til dæmis hvað ég að gera við eina fucking jelly bean. Já, ert þú eins og ég að... Hvað ég að gera við eina jelly bean? Ég er að tala um borðan og langi meira sem er ekki til. Nei, það sem ég er að tala um er bara af hverju... Sett ekki 2? Nei, af hverju það að setja eina jelly bean? Ég bara fatta það ekki. Veistu hvað er leiðilegt? Það eru 3 jelly beans, þannig. 3 jelly beans, ok, mér er alveg sama. Það er alltaf hvað ég gera við fucking 3 jelly beans. Og þetta er eitthvað svona fake-ass jelly bean líka. Hei, geðu barnin einu páskaegg? Já, býttu, það fengu allir páskaegg. En ok, hér er það fyrsta sem gerist og ég skal segja að akkur ég er smá pirraður til páskaeggi. Ok, komum við það. Þú veist trikkið að í staðin fyrir að taka páskaeggi úr og taka hnappin úr og vera eitthvað svona að hrista úr, þá maður brýtur það bara. Þetta er eitthvað nýtt trend, ég er ekki á þessar lest, sko. Þú vilt ekki bara brjóta það í milljón bita? Ég get ekki sagt að mér langar ekki neitt. Myndir að segja að vera græðki að gera það? Nei, þú veist, ég hugsa bara börnin. Ég er að tala ég hugsa meir að mér finnst páskaegg alveg flott útlitslega og bara henda í örina með þess að disrespectful. Já, ok, anyway. Þú veist, það er einhvers konar afstæða. En er þetta trikkið? Hefur gert í mörg ár? Nei, ég nýbyrjar að segja. Veistu hvað páskaeggin... Er þetta trend? Já. Veistu hvað páskaegg eru? Þau eru geggjuð í pakkanum. Þau eru ennþá í sellofannu og með... Þau eru upplifun að horfa á páskaegg. Miklu betur en páskaegg. Já, ég sammála. Af því síðan byrjar maður að borða páskaegg. Og mér er alveg sama hvort það heitir draumpáskaegg eða Apollo-páskaegg. Martröðar-páskaegg. Martröðar. Er það eitthvað eitt? Er það ekki svona djúpur í staðin fyrir bara lakkers? Er það til? Ok, en allavega alls konar páskaegg. En þú veist, allt þetta dæmi, ég hugsa alltaf bara, af hverju er ég ekki bara að borða nammið? Og nú skulle ég segja þér eina hluti sem ég hef alvörinn talað gaman af með páskaegg. Það eru málsáttunir. Ok. Ég hef gaman að þess. Ég líka, en ég er samt, ég með pínu sögu málsætti. Ég ætla að segja þér fyrst að með málsættina, sorry, já, góð svo, en ég ætla að segja þér fyrst. Já, því ég er í miðri sögu. Já, ég fíla. Hvað meinar það? Sem ég alltaf í miðri sögu. Það er rétt. Að afi minn vandi mig á það að reglan var að það mátti ekki byrja á páskaegginu fyrir að búa að lesa málsáttin og þá tókum við hnappin úr og svona hristum málsáttin úr
sem skemmtilega heldur en að brjóta já, bara páskaeggi. Já, það er það. Ég er búin að skipta skoðun á þessum tíma. Það er skemmtilegri. Please skemmtu börnunni um það. Ég veit, já, það er skemmtilegri og það, maður kennir það líka, já, hrist út 3 jelly beans og verður ekki að pirraður yfir þeim. Og það er ekki furðu að þú segir eitthvað svona, okkur kaupið bara nammi og það sem þú ert að borða er bara nammi og það þú bara braust eggið og núna er egg no more, núna er það bara nammi. En af hverju málsátturinn, það ætti að vera samkvæmt lögum, ætti málsátturinn að vera á gulum með það. Er hann ekki alltaf á gulum með það? Nei. Það er hann komin eitthvað svona 9 miðar með kóðum, svo þú getur farið á neti og þetta á bara að vera eitthvað svona... En ferðu þá á Google til að sjá málsátturinn? Nei, þá er málsátturinn á svona litlu spjaldi og aftan á því er einhverjir, þú veist, ekki páskaungar, einhverja creepy ass... Hvernig gerir það? Creepy ass kettir. Kólum út fyrirtæki, hvað fyrirtæki er það? Ég man það ekki, en ég veit það ekki, kannski er það Nóa Sirius. Ef þetta er Nóa Sirius, þá... Ég er nefnilega fekk frá Nóa, ég get svarið fyrir að vera gulur málsáttur. Þá gulur. Þetta er allavega eitthvað fyrirtæki sem er greinilega út í ruglinu. Á ekki að fá að gera páskaegg. Nei, líka gulur er páskalitur. Það verða að vera páskaungar. Mér finnst líka smá, ég er reyndar... Hvað finnst þér páskakaninu á Íslandi? Finnst þér kaninu vera páskar á Íslandi? Ég finnst páska, á páskaegginu mínu var páskakanina. Sem er geðveikublaðið. Já. Úr hvítu súkkulaði. Já, bara hei, Nóa Sirius, á hverju gerið þið ekki bara fullt af svona kaninu með póka? Ég skal kaupa það. Já. En síðan að því ungarnir, ég hafði samt gaman af þeim. Það er gaman, ungin efst. En það er svo erfitt að sleika súkkulaðið af ungarum. Maður reynir samt. Maður reynir. Maður reynir. Veist ekki hvað er að tala, svona fast súkkulaði á plastinu alveg. Og þú tekur svona nart í kringum. Ég hef alveg borðað plast sem svona partur af þessar upplifun, sko. Og fengi uppið svona gul hár. Jú, ég er náttúrulega, þú veist, þegar ég var yngri þá safnaði ég páskaungum og átti, þú veist, ég safnaði þessu í 6 ára eða eitthvað, átti 6 páskaungur. Sko. En það fyrir bara, þegar ég opna páskaegg og burt sér frá því hvort að maður er að hrista úr hnappinn eða ekki. Ok. Þegar eftir hann þá bara... Innihaldið fyrir alltaf töðun á mér. Það er eitthvað svona pínlítið... En ertu ekki komin betri væntingarstjórnum í dag heldur en skilur? Ég er þetta ekkert eitthvað öðru sem það var. Ég vildi ekki kaupa páskaegg. Ég vil kaupa páskaegg fyrir börnin mín og síðan vildi ég bara... Bara snakkbóka og... Langar mig bara í eðlu eða eitthvað. Já, ég skil þig. Hún langar bara í eðlu og Pepsi Max Lime með... Pepsi Max Lime er alveg pínu... Með það gott. Það er mjög gott. Það er bara Pepsi Twist. Það er bara Pepsi Twist. Já. Pepsi Twist var miklu uppáldum í gamla daga. Það var samt sítruna. Núna erum við að tala um Lime. Ég veit það, en... Ég hef alltaf fílað sem dót sem fólk fílar ekki. Ég reyndi að veit að fólk fílar Pepsi Max Lime. En fílar eru vanilkúk? Já, ég dýrkaði það. En ég væri ekki til að prófa þetta. Dr. Pepper fannst mér allt í lagi. Dr. Pepper er eitthvað svona, eitthvað cherry... Málega ég er búin að komast að því, ég fíla ekki neitt cherry flavored ef það er ekki bara kirsuberði. Mér finnst kirsuber ekki góð, sko. Það er bara kirsuber. Nei, mér finnst það ekkert spes, ég getur ekki fengið með hann. Það er eitthvað grípið bara að því. Já, en líka að... Það er eitthvað svona, veistu hvað það tala um? Ég veit ekki hvort það tala um. Mér finnst maður svo að náttúrun hafi gert þetta á vísindastofu, sko. Ég nefnilega upplifði það. Þegar ég fæ kirsuber upp mig, mér finnst ekki vera náttúrulegt bragð. Nei, þetta er bara eins og kemískt þetta er bara nammi. Já. En samt sem er ekkert spes á bragðið. Nei, ég veit það. Þetta er já, ég bara, ég bara hittir það. Það ekki, en hvernig, þú veist, þegar mér finnst svona hugmyndin varandi kirsuber vera eins og þetta sé ekki hægt gott. Veistu, já. Fattar það mikið? Kirsuber eða topnum eða eitthvað svona? Já, bara svona cherry on top. Og ég get bundið, ég get tekið svona, hvað heitir þetta, strengurinn af kirsuberinu og bundið nút með tungunni. Ég get það. What? Hvað ég kaupið það ekki eina sekundi. 100% ég það. Reddaði kirsuberi og ég skal gera það fyrir þið. Ég skal, ok, ég er náttúrulega ekki með eitthvað on deck, eitthvað kirsuberi, en ég skal gera það fyrir næsta þátt. Bara 100%, ég tekið það. Hvað ertu svona í 40 mínútur að gera það? Nei, bara svona 40 sekundur, max. Ertu eitthvað að fokkið mér það? Nei, ég bara get gert það, hvað meinur þau? Þú setur Sett bara, þetta þarf að vera smá langt. Já. Það getur ekki verið stutt, skilur? Ég skal koma nokkur, þá getur bara valið svona besta... Já, síðan Hvað kallast þetta? Stöngul? Síðan set ég þú mátt ráða hvort ég seti kissuberi upp með eða bara bandið á því. Ég vil að þú gerir þetta alveg eins og Jennifer Aniston gerir þetta í Friends, nema hún náði því ekki.
Hún náði ekki. Hún var svona reyna sexy, tók af og svo bara svona, I can tie a knot with my tongue. Já. En ég samt sko, ég hef pröfað þetta. Þetta er, sko... Er þetta eitthvað svona tricks þú fattar? Já, þetta er bara svona. Nei, bara, bindu bara. Þú þarft, auðvitað er þetta trikk, þú þarft að láta tunguna fara í eitthvað svona eitthvað hreyfingu. Já. Þú veist, þú lætur tunguna... Þetta er bara merkilegt, ég bara gera þetta fyrir þið. Sjöðu finnst mér þetta merkilegt. Ég ætlaði að fara að segja við þig, þetta er bara mitt, það getur enginn gert það. Þú bara, ég get gert það. Ég get líka, ég var svo léleg partitrykk, ég get líka sett spagetti í nefið á mér og dreigja út í munnin. Hefur gert það? Já, bara daginn, bara... Á þess að æla? Reynda skammaði Jóhanna mig fyrir að gera það fyrir frá bönnin, sko. Ég ætti ekki verið að kenna þeim að... En hvað gerir þú semst bara sígur upp í nefið og og tekur út munnin maður og hefur verið að gera svona eins og sért að flossa hálsið ég sá svona hefur dót áhrif á mann þegar maður lítið ég sá Skara Skrýbó gera þetta með smokk ég myndi bara að hugsa bara smokkur og sagði þetta en þú ert að gera þetta svona öllu meira písi það samt, átti ekki átti ekki 3 börn eða það er ástæðan ég hef oftar sett smokk í nefa á mér ég hef alltaf að gleyma þess að þetta var ég er alltaf að gera þetta Ertu með smokk? Sér hvað þið finnir koncept maður því kúkun heim með ykkur skvísu og gerum hotna hefi og bara ertu ekki að vera með smokk? Jú, skilur eitthvað töfratrygg með honum í stæð fyrir Herðu, áður ég gleymi með páskaeggi, ef horfur á nefana mér Það varst að lemja páskaeggi Já, býtu sko, þú horfur á nefana mér núna þá myndir hugsa Fokka páskaeggi Nei, þú myndir, fyrst myndir ef ég myndir sína bara nefan án þess að við hefum verið að tala um páskana Þú heldur átti kissu eða páskaegg Myndir ekki halda að ég hef verið Myndir ekki halda að ég hef verið beating somebody Heyrðu við, stoppa ég og passa mig að segja ekki til Býring Nei, Myndir ekki halda að ég hef verið að buffa ykkur gaur Nei, sko málið er að ég fatt alveg hvernig þú ímyndar þetta sé halda að ég hef verið að buffa ykkur beta-mail Fucker Það er svo að það er að buffa kotta og það hefur verið, þú veist, hefti og vart inn í kottanum Horfðu á nefanum mér Þetta er svona minnsta vampír í heimi Það er verið að reyna að sjúga blóð núanir Ok, ég upplifði þetta allavega þegar ég horfa á þetta þá hugsa ég horfi svona á hendina mér og ég blæs Þetta er gengsta fyrir þig og þú er bara með flashback eða að mörg eitthvað páskaegg Páskaegg er ekki að segja shit núna Ok, þetta var þess að þannig að ok, hér er það sem gerist Já, ég er ógst að til í það Jóhanna sagði ég vildi taka tappan úr að því hefðin mín ég gatt beð, ég get ekki tappan úr bara og hrist úr því og verið rólegur og hún vildi brjóta það okay. Hún sagði hendu í gólfið ég sagði, ég get verið að henda í gólfið til að brjóta það Mjög sammála Þannig nei, þetta er páskaegg og ég ákvað að kýla En ok, þú voru að lýsa með aðeins Hélt hún á því að þú kýlar það eða hendur upp í lofti og kýldir það Nei, eða helstu eins og okay. Fyrst held ég á því og hún kýlir í það og það brottar ekki og ég hlæ og ég alveg djöfull þetta ógeðislega að hún áður ekki svona kýla í gegnum súkkulaðegg þannig ég let hana halda á egginu og ég kýldi að alefli í páskaeggið og það brotnaði ekki og ég fekk sár á hendina þá kýldi ég í það er svona hart blóm framan á Gauti, ertu að tala um skærgula dóti framan á sem er úr nammi Já, sem er samt engin borðar og þetta er bara stytta Ég borða það reyndar Hvað, settur það fyrst í ofnin eða? Nei, ég veit hvað meinar þetta er smá eins og stytta Þetta er smá eins og stytta eina ástæðan hvernig ég veit þetta sé ekki styttur þú borðar þetta Ég hendur sér bara En það? Já, hvað átti ég að gera við þetta? Þetta datta páskaegg Þetta er ekki ástæðan fyrir að ég er með bumbu skilur, að ég borða bara styttuna skilur Já, þú fær bara út að reyna að komast að hvað er matur Já, ég bara ekki kalla þetta borðteipi og það er til langar að borða Þetta er bara pælt í því að ég er alveg sammála, þetta er svo veistu hvað, það er ekki eins og bragð af þessu, þetta er bara svona sigur mót eitthvað, skilur við Þetta er bara stytta úr uppstoppuðum sykri sem er málingu á
Það rétt, það bara, ég held að það sé bara bókstaflega það sem þú varst að segja það sem þetta En það borðar ekki, eins og þú værir að borða köku og það eitthvað svona ímyndaðir þú ert að borða á einhverju veitingastað eitthvað, svona fínum veitingastað og þú farið eftirrétt sem kaka en á kökunni eitthvað svona súkkulaði sem stendur, þú veist, þetta svona eins og súkkulaði, þetta svo kort en það stendur upp úr kökunni. Já, sko. Borðar það svoleiðis? Já, og ég sækist alveg í að borða eitthvað sem lítur út fyrir að vera ekki matur. Getur þú þykir dæmi? Til dæmis, ok, bara daginn að þá keypti okkur kökungað og þú hefur búið að sé þetta, ég er ekkert að koma með eitthvað fréttir hérna, bara það er svona mynd, það er búið að prenta mynd á okkar dót sem getur borð. Já. Og mér finnst ekki gaman að borða það. Ég svona, á myndina, ekki haus, ég sker hausin af, borða hann. Hefur þú gaman að því? Já. Bókstæla þú bara... Ég er náttúrulega ennþá, tek svona trítla og být hausin af einum, set hausin af hinum á. það er enda classic mál, það er classic dæmi. Það er svolít. En svo hef ég líka verið með, þú veist, það koma oft eitthvað svona prik eða eitthvað upp úr eitthvað svona kökum, þetta er bara áverskraut og ég geði alltaf séns, en ég get sagt þér að ástæðan Akkur borða það ekki styttunar? Út af því að fyrir að fyrsta er að þetta virkar eins og gamlar styttur. Það er þannig bragðið? Ég myndi með það og þar stoppaði hjá mér. Þú veist, maður setur þetta upp í sig, bara lýsa því nákvæmlega hvernig þetta er. Ég er bara að vita ekki. Maður býtur í það og ég get ímyndað mér að þetta sé nákvæmlega sama áferð og á að taka bit af gifsi. Svona, þú veist, gifsvegg, ekki gifsi sem er sett utanum... Nei, ég vant að spája á því. Ég hef smakað gifs sem er sett utanum hendina. Hefur smakað hann? Já. Hefur þú ekki? Nei. Og og svona... Jú, hefur gerð svona færa gifsi þetta? Ég hef aldrei verið með gifs og þess að færa. Þú setur þetta upp í þig og þú svona setur sem á afl í þetta og gerist ekki neitt og síðan allt í einu svona... Þeir kjálkiðin af bara. Nei, það er svona og þú færið upp í og það er alveg finnur bara svona háaloftsbragð. Þetta er eins og finnst þér loftkökur? Maður þetta er loftkökum? Ég maður loftkökum, mér finnst það ekki spes. Það finnst það ekki spes? Nei, mér finnst loftkökur geggjaður. Já, er það ekki, þú veist, við erum bara að tala þetta er bara svona hollow dæmi og svona Þetta er svona brún kaka það er endar, hún er alltaf læg. Brún kaka, hörð sem er bara snakksúkkulaði. Já, sami, já, eiginlega, já, en þú veist það kallar það engin snakksúkkulaði nema þú ert eina mannskjan, en það er smá eins og bara svona, ég get ímyndum vera þannig að þetta er svo kökur sem eru 1000 ára gamlar, skilur þau? Já, þú veist, það er bara breyta form. Heldur þú að þessar styttur sem settur á þessu páskaegg verður núna alveg hinskilnir? Já. Heldurðu að þetta sé alltaf gert okkur einasta ári eða fluttur einn slatt af þessu way back? Ég held að það sé gert okkur einasta ári. Já, hann það meika meira sens. Hann er heilbrigðiseftirlit, skilur við, og sérstaklega og ert bara... Heilbrigðiseftirlit á nammi. Já, er það ekki bara svona eiturefna eftirlitið? Nei, þú veist, það er bara heilbrigðiseftirlitið fer og skoðar allt það shit. Er heilbrigðiseftirlitið sem kom bara svona, herðu, skítles er í lagi, en ekki fylla baðkar af því og borða það allt. Er það heilbrigðiseftirlitið? Finnst þér ekki fáránlegt að núna er verið að taka Coco Puffs og Lucky Charms úr sölu af því að það má ekki selja það og samkvæmt einhverju löggjöf í Evrópu einhver litarefni og okkur dót en það má áfram selja skitles. Jú, mér finnst þið líka ekki bara fáránlegt að fólk megi ekki bara mér finnst ég alveg talað að þú ættir að mega selja bara eitur morgunkornið með þvottadufts-pillum eða eitthvað, skilur? Já. Og síðan á það að vera þín ábyrgð bara hvort þú viljir borða það ekki. Það sem ég fíla er eitthvað svona eins og eitthvað svona miðar. Skilum, ég vil freka vera með myndir af ógeðslegum tönnum eða blóðum lungum eða eitthvað á sígarettupakka heldur en að sleppa að selja sígarettur. Ég er 100% sammálaður. En ég vil samt að ef það er að selja eitur morgunkornið að það þurfa að vera warning það verður að vera skýrt að þetta sé þú ert að gera eitthvað á þín eigin á þín eigin áhættu en annars finnst mér raunin bara að leifa allt, skilur við. En hversu langt er þetta ganga? Ég er sem reyndar ekki hrifin, ég er ekki til að borða óvart. Veistu hvað mikið að dóti
Nei, ég sammálaður auðvitað var sérstaklega, ekki að taka mark á næstu í neinu sem sagt hérna nei, þannig gerir ég alltaf ok. Það sem ég basically að reyna að segja í gegnum lélegan húmor að forræðishyggja finnst mér alltaf bullshit, skilur ég er sammálaður. Mér finnst ekki að neitt að vera bannað nema að sé bókstaflega brjóta á fólki, skilur en eins og byssur Vá, takk fyrir að ná mér strax Mér finnst hann byssur vera í rauninni vera svolítið svona eina sem að en hlustaðu ég sagði svo lengi það skaðar ekki aðra það sem byssur gera og við getum bara hort á þau lönd í kringum okkur og aðalega land frelsisins og horfum við bara á hvað byssulöggjöfin er búin að fokka þeim upp, skilur og hvað er bara löngu farið út gluggan allt sem heitir skynsemi varandi byssulöggjöf, skilur og það er bara staðreind því meiri byssur, því meira vesen því fleiri dauðsföll, því ljótara ofbeldi, meiri fasismi, það er bara alls konar vont dæmi sem fylgir því að við förum að lifa og ég persónulega er á því að við hefum ekki að lifa fucking löggum að vera með tútubyssur, sko ég er alveg þar líka en mér langar að spyrja eitt en ég vil alveg áfram hafa sérsveit já, en ég meðist bara aldrei að óbreytt lögregla að fá fucking vopn í hendur bara glimtu ég meðist að ég þá taka bara sálfræði og félagsfræðilegt mat á þér vikulega, skilur Þekkir þú eitthvað sem hefur sótt í löggunni eða eða eitthvað nei? Já, ég þekki alveg en ok, í fjölskyldunum minni allavega en ég meina bara specific spurningu varðandi löggun og svona og þegar ég þori ekki alveg að fara með það en sameiginlegur svona félag okkar hann fór í lögguna eða sérst fór í svona löggu academy vinnur okkar? Já, okay. Það bara Aron ok, já, fair enough nei, þú veist, já, ég bara en allavega, hann fór í eitthvað svona lögguskóla, þetta mjög síðan og hann var eitthvað að segja mig frá þessu og þú veist, þetta virkaði erfitt og eitthvað svona, en mér fannst þetta hljóma meira eins og hann var að treyna fyrir eitthvað crossfit mót heldur en allt andlega mótleiti sem að svona lögreglumenn þurfa að fucking upplifa, sko nú þekki ég þetta ekki nei, mér finnst mjög líklegt að mér líka sé eitthvað svona psych-testing ég held að sé 100% þannig og ég þóra ekki að fara með það og ég tek fram þó að ég persónulega geti aldrei skilið af hverju einhver myndi vilja vera lögregla þá er þetta nauðsynlegt að það sé liðar aðdónavert en þetta er bara málega, þetta er svona stétt sem býður ekki upp á fucking nein mistök og þegar fólk er eitthvað já, það bara má ekki vera þarna má ekki vera neitt vesen, skilur þarna verður fólk bara að vera smá superhuman, skilur Finnst þér það samt, þú veist, þá er ég að tala mér finnst þetta aðeins öðru í sig heldur en til dæmis, þú veist, ef við horfum á skurðlækna og svona, að þú veist, það er fucking life and death shit, sko, og verður að geta gert líka mistök, sko. Það sem ég er að meina er að þú átt ekki að leyfa, eins og gaurinn sem að barði konuna á Laugavík, mannst eftir í þegar hún var að hrækja fram hann, já, ég náttúrulega man vel eftir því og ég sá ekki hann var að lemja hann dró hann að geðveitt harkalega hendin inn í bíl hann náttúrulega slengir hann utan í bekk og þú veist, hann beitir hann harkalega ofbeldi Já, hann er samt ekki að lemja hann sem slíka, en hann er að meiða hana. Þú veist, ok, já, mér finnst ekki með að draga úr alvarleika þess að hún lagði aldrei hendur á hann. Með lögreglumaðurinn, trúðu mér, máli ástæðan fyrir að ég er ekki í löggunni er að ég hefði fucking ráðust á hann. Ég nefnilega það sem að... En lustaði, þú veist, bara að því hún stendur hann, hún hrækir fram hann í hann og gaurinn, þú veist, er í þannig vinnu, hann á ekki að hann á ekki og það sem að mér finnst leiðilegast í því máli ekki að vera náttúrulega að fara eitthvað við erum að vekja upp einhverja fortíðadrauga en að gammalt mál að mér finnst svo leiðilegt hvað lögreglan viðurkennir aldrei mistök þú veist, í staðinn fyrir að segja bara herðu,
við vorum bara með einstaklingi vinnu sem var illa upp lagður og hann bara fokkaði upp og við ætlum að halda honum áfram en hann verður settur í gegnum sálfræðimat og bla bla, eitthvað svona í staðin þá var bara, nei, menn það var ekkert að þessu það var bara norska aðferðin sem við vorum að nota veistu hvað er að tala um? Þú veist, ég skilði mjög vel ég er ekki þú veist, eins og ég man eftir þessu þá hugsaði ég á sínum tíma bara, vá þú veist, það er bara engin virðing búin að lögum það var rækt framan í lögreglumann sem var að reyna að control the situation rækt framan í hann þá var bara, herru, hingað ekki lengur, bara kottið hann út í bíl, bara dróð hann út í bíl. Þetta var ekki eitthvað komdu hingað, þetta var bara Já, nei, en svo er málið að, þú veist, ég náttúrulega veit í sjálfsög ekkert myndum máli, ég sá bara þetta stuttaklipp. Ég þekki stelpu, sko. Þess veit hvernig. Ok, en þá var, þetta til dæmis eitthvað sem að ég ekki hugmynd hvað manns þetta er. Nei. Og ég verð að viðurkenna, þú bara correctum me if I'm wrong, ég upplifði þetta sem bara eitthvað ógefu mannesku, eitthvað svona vandræðgemsa sem væri búin að vera eitthvað með eitthvað læti og... Þú veist, sko það verður ekki dreigið úr því að hún var ofurölvi og var dónaleg og var sem vannrugg og allt þetta 100% en viljum, sko, væri ekki til dæmis mér finnst það að ekki hartaði eitthvað hræki fram en lög ég myndi að það hrækja fram í konuna Já, en þú veist, málega ég er ekki lögregla, skilur við? Ég veit það, en við þurfum að respekta lögguna eins og það sé svona... Trúðu mér hvað ég respekta lið sem að nennir að vera í þessu situationi. En ég til dæmis, einu svona, þegar hér er gott dæmi, einu svona var ég handtekinn, ég man ekki hvort ég hef sagt þér sögu, ég hef sagt þér hérna með þessa, og það voru 2 löggur, önnur löggan, sem er að þetta var basically einhver partí og kastaði glerflösku í löggubíl önnulöggan tekur mig og setur mig að handját herðir þau harkalega og segir að gaman að fokki lögg eitthvað svona, segir svona og hinn gaurinn var bara hei, djöð ertu heimskur, skilur þau og tók svona meira, þú veist good cop, bad cop, how good cop djöðlega heimskuga Já, nema þeir voru, þú veist, ekki að leika annan leik ekki nema ég það var bara góð manneskja og ekki taka manneskja Já, basically, skilur og ég hef heyrt svona sögur hinn gaurinn áður og veit hver það var og sá gauru líka fullur af flassa einhverju skildi á prigginu og eitthvað svona, sko og ég ekki bara nefna inn skilur, það er náttúrulega bara umræði sjálfur en það finnst mér þú veist, og það er sko, ef við tölum bara þetta case, eitthvað svona police brutality og hvað mörkin liggja og svona, reynum að horfa á þetta, þú ert ekki að pæla í vinkonunni og þú ert ekki að pæla í, þú veist, pældu bara í eitthvað svona löggu in general og það ég var alveg eitthvað stoppaðar á löggunni en mér finnst gjörsamlega óskiljanlegt að draga mannesku í jörðina og, fyrir mér var þetta að hann var að berja hana, skilur við? Ok. Þú getur flett upp þessu vídeo, pottet. Já, örgulega, en bara meðan ég er að fletta upp, segðu mér aðeins og reyndu, og nú er ekki með eitthvað stæla eitthvað, reyndu að segja mér bara svona í alvörunni, þetta situation er þannig, að það er eitthvað manneskja með eitthvað lætið þarna, það er hringt á löggun út á eitthvað látum. Viltu búið til nýtt dæmi, þannig að við séum með ég vil samt halda áfram þessu, já, nema að það verður að vera hráki andlit. Ok, fair enough. Þannig að við getum sett dæmi upp hvernig sem er, löggan er kölluð á svæðið, það er manneskja sem er ekki að hlýða fyrir ég get bara tekið þessi dæmi, ég var einu svona handtekinn fyrir að rækja fram með lögreglu, skilur við? Oh my god. En það, ég tekið frá, ég var 17 ára og ég var fáiði, skilur við? Ég átti við hefðunarvandamál stríða og og ég var nýri bæ, ég var með eitthvað vesen, lögreglan kemur á svæðið og hún, löggan spyr mig, þú veist, hvað er gangi, bla bla, eitthvað svona dæmi og ég var ofuralegu og ég hrækti fram með lögguna og ég var handtekinn. En mér var ekki slengt í eitthvað bekk á leiðinni, skilur ég var ekki dregin eftir jörðinni. Tjekka, núna, ég held þetta sé að fara að líta öllítið betur út fyrir mig, heldur en... Það held ég ekki. Ok, tjekkum á þessu. Hlutlaust. Icelandic police abuse power og gott að það virki... Já, þetta er Kitty Gold. Ég sko að þú ert búin... Ha? Kitty Gold, settin? Spila þetta vídeo. Það er ekki eitthvað official headline. Ok. Hann er hún er bara á miðjum vegi. Já.
Ekki draga, þú veist, ekki vera ég skal ekki kommenta þetta. Lýst þú þessu eins og þú vill. Ok, þannig kona sem vissulega stendur í götu og horfir í augun löggunni og hvað þetta baka? Já, hún neitar að færa sig, hún var ekki að mér, hún neitar að færa sig, hún er pissfull, hún er komin liðin á löggubílinn núna, hún er horfin og hún hrækir inn, hún er núna horfin, ok, hún hrækir inn, nei, gaurinn ítir henni frá og hún hrækir og hann hleypur út og þú veist, come on dude þurftur að taka niður nei, ok þarftu að taka George Floyd nýð bara á hálsin á henni og það að gerast núna? Já, slenginni niður og þurftu 3 lögreglur í að yfirbúa hrákuna skilurðu? Þú veist, ándjóks greinilega út af því að ég hefði ekki viljað þessi eini gæi. Af hverju keyrið hann ekki bara áfram? Nei, mér finnst það svo sem ekki tökulust, en ég til dæmis hrifnar að því að þessu 3 aðilar þarna heldur en 1 aðil, sko. Þú veist, ef gæin sem var að draga djörni. Ímyndaðir að það hefur verið með fucking taser eða byssur. Þú veist, ég get alveg viðurkennt það að mér fannst þetta verra Segðu mér að það er ekki misnotað í einhverjum x aðstæðum. Ég get aldrei sagt annað, sko, en mér okkar að segja og það ég snýrist Manst þetta er gaskurnum, heldur hann ég var að horfa á það daginn það er fucking gas! Ímyndaðir hann með byssu Nei, allt ekki ég var ekki að drefði í eyrun fyrir bara hella en já, það var alltaf bara hella en það var líka, manstu hvernig löggan var að monta sig ég ætla ekki að segja hvernig við gerum þetta þið munum bara að sjá það svo sá okkur gauður með eitthvað skildi það var hræðilegt Þetta er sumur, já, viltu Ég er með að klára bara með þetta vídeo Já, þetta er 10 ára gamla vídeo, ok Já, og ég er sko, ég er á því að þetta Þú ert ekki búin að hlusta jafn mikið rapp og ég, sko Hvað með það? Komstu með eitthvað Já, fuck the police Nei, þú veist, mér finnst bara svo mikilvægt þetta því að löggan verður, ef þú fer til þess ég var til Barcelona og ég og félagi minn fannst það voða sniðugt að pissi flösku og hendinu fram á sölunum Það er sniðugt þegar maður er úlingur, það er hræðir eftir að hugsa Þú veist, við erum að tala að ég þóri ekki svona rifjum sem að hluti í þessu ferð En við hendum pissi Já og heldur að löggan þar hafa bara verið þeir eru bara fullir Nei Þeir komum bara með M16 og komið þeir til ykkar upp á herbyggi og þeir eru bara að fara núna við bara erum ekkert með status að gista þeir eru bara að fara Reykja ykkur út á hótelum Já. Og hótelgæðin var svo næs hann náði svona að setja þetta eitthvað leiti þannig að það hefði verið nógu mynd bara að fara út á stundinni og þetta er klukkan 3 nótt á Spáni Og þurftu að fara út Við náðum að díla við gæjan þar sem hann tók við vorum í 2 herbyggjum við strákarnir Nei, við vorum í 1 risturherbyggi Þannig að splitta okkur upp í 2 gluggalus herbyggi full af myglu og eitthvað og við bara alltaf hakkaðir eitthvað engin sturta og engin vaskur en þannig að við fengum að færa okkur innan hús og hann vann með okkur en grunnurinn það að við vorum bara fuck, löggan maður við vorum að gera eitthvað af okkur við vorum ekki bara eitthvað fuck er þetta rækt þetta hráki fram Mér langar að summa þetta eins upp Ég er 100% á því bara, að sína lögreglu virðingu, skilurðu, á sama háttu og sína bara öðrum mannesku virðingu. Það þarf einhver að vera í þessu starfi og Mér finnst þetta að sína svona pínu aukna virðingu. Ósammála. 100% ósammála. Mér finnst bara að sína öllum manneskjum sömu virðinguna og ekki, við getum auðvitað að fara að tæla Ég skal koma með dæmi ef löggan eru baki umferðinni þá hleypur henni þú gerir það ekki bara Já, en það er líka bara, þú veist, ef að gaurinn er ekki með ef hann er ekki með ljósin í gangi þá er ekki eitthvað sem vel herra lögreglumæður, mátt fara undan mér á akrinni Ok, ég er ekkert eitthvað ósammálaður en ég fatta hvað En málið er að því að sjúkrabíll sem er með sírun ná ef það væri líka bara gaur sem myndi sitja á þakinu á einhverju bíl og væri bara slasaður frá þá myndi ég færa mig líka á sama hátt skilurðu? Ég fatta það þegar ég var að segja þetta Já, en það sem ég ætla að segja er að sína lögreglum virðingu og ekki vera með óþarfa stæla eins og ég og þú vorum greinlega með þegar við vorum yngri en djöfull get ég ekki tengt við það af hverju þú myndir vilja fara í eitthvað starf og lenda kannski í þeim aðstæðum að þurfa að framfylgja einhvern reglum sem þú ert ekki sammála skilurðu? Er það að tala í þessu tilfelli til dæmis að vera lögreglufólki sem er sent í það að henda fjölskyldum út á landi og fylgja þeim upp á flugvöll
eða þurfa að vera að handtaka einhverja fíkla því það er ekki búið að breyta fokkin fíknefnalöggjöfun á Íslandi. Ég þekki innflytjanda sem í lögreglunni og í þessu. Það er fucked up. En þú veist það sem ég er að segja ég geti aldrei unni bara eitthvað svona bara for them, þetta er working for the man, skilur þetta er working for the man ég horfði á þannig, bara gera þetta bara þú þarft að gera þetta af því svona virkar heimurinn, þetta er bara svar og það er svona foreldrasvar en ímyndaði líka hvað eru margir hlutir, ég meina það var bara ekki í lagi alls konar, þú veist það er bara alls konar hlutir búin að gerast á síðustu 100 árunum og kannski, já bara, veist, hlutir sem voru bara eru sjálfsagðir í dag sem ekki í lagi bara hjónaband samkynhneigðra sem dæmi skilur, það er ekkert langt síðan það var bara ólöglegt og ólöglegt á mörgum stöðum, skilur við ég verð að veikina það er alltaf bara hella, það er mjög steikt en mér langar en þetta er bara eitt dæmi ég er bara að segja eitthvað, skilur en ímynda hvað eru margir hlutir sem við erum að upplifa eins og ég held til dæmis varðandi fíkniefnalöggjöf og varðandi afglæpavæðingu neysluskammta sem ætti að vera löngu farið í gegn en út af því að það er einhverju fucking aumingjar hjá einhverjum ömulegum stjórnmálaflokkum sem vilja fá það sjálfur inn svona rétt fyrir kosningar svo þið lítið fucking betur út þá er verið að bíða með það fucking tussutnar ykkar ég held að við hefum eftir að horfa á það eftir 20 ára og vera bara munið hvað við vorum ógeðslega vond við fólk sem var í vandastatt og var að missa ástunni og var að deyja og átti í erfiðleikum með sjálft sig í staðinn fyrir að hjálpa þeim, í staðinn fyrir að vera með fría sálfræði þjónustu fyrir lið áður en að það er að fara að díla eitthvað fucking dót skilur Ég er samanlegaður. Má ég fara að pína hálan ísa? Já, ég er í hita. Ég veit ekki hvort þú myndir höndla þannig að hála ísinn er að fara á. Hvað ætlar að gera? Ég ætla að tala hjónaband. Handtaka mig, ég ætla að sína mig upp og sérst í lögreglunni. Nei, ég ætla að tala hjónaband samkynhneigðra. Já. Oh my god, hvað ætlar að segja það? Þú varst að tala í gamla daga. Já. Að það var þetta ekki til, basically. Þetta var ekki leyft. Já. Mér finnst það fucked up. Já, en hvað? Nei, það er enn hérna. En það sem ég, þú veist, þetta getur verið bara svona mótþróun í mér, en mér líður, og þetta er náttúrulega, ég er ekki samkynhneigður og bara, þannig ég get ekki... Thank God þessar blörraður. Já, þannig ég get ekki eitthvað talað, ég veit ekkert hvernig, hver hugsun er þarna á bakvið, en það sem ég er að hugsa er hjónaband í, þú veist, undir kristintrú og bla bla bla, þú veist, væri ekki bara pínu svona pirrar, myndi þið langa að giftast, myndi þið ekki langa bara að gera eitthvað svona annað sem er samt eins og gifting en það er bara ykkar. Já, ok, ég held þú væri að fara í eitthvað allt annað, skilur Nei, en þú veist, þú fattar að það er eitthvað kerfi sem er bara búið að nepp og svo eitthvað inn, þú veist, þeir eru alltaf að reyna að samfara eitthvað inn og svo er þetta samþykkt þú veist, þetta hlýtur að vera það er eitthvað svona barátta, þú veist en þú veist, þetta er náttúrulega bara að allir menn standi jafnvígir fyrir mannréttindum og í okkar tilfelli og sérstaklega, ég myndi horfa á það mér finnst náttúrulega ótrúlegt hvað við erum alltaf að lofa því aftur og aftur að aftengja ríki og kirkju en það verðist alltaf að vera einhver meiri innspýting inn í það galna kerfi en það sem ég ætla að segja er að á meðan það er í gangi og meðan hjónaband... þetta er náttúrulega ríkistyrkt en þetta er náttúrulega ekki sko, hjónaband, þú getur að giftið út fyrir kirkju, skilur? Þú getur verið... En máttu samkynhneigðir aðilar ekki gera það út fyrir kirkju? Vera skráðir að vera... Vá. Nei, veist, ég veit það bara ekki nokkulega. Ég veit að það var allavega ólöglegt að gifta sig innan kirkjuna, ég veit ekki hvernig þetta var. Ég ætla að setja þetta í mjög skjút ætla að koma annað dæmi sem svona er að tækla svona, þetta ykkur leiti. En þú veist, má ég segja eitt, þetta er svona eins og að segja, þetta er eins og að segja, já, ok, svertingjar sem urðu undir í samfélaginu út af því að þeir mátt ekki, þú veist, vera fremst í strætó og eitthvað, okkur myndur við vilja að vera bara strætó, okkur myndur við ekki bara vilja vera í þínu eigin kerfi eða, þú veist, Þetta er mjög góða punktur þér, út af því að, þú veist en þú veist, það er að því í grunninn er þetta
galli á kerfinu og kerfið skal laga og kerfinu skal breyta, skilur við. En mér finnst það svo fyndið, eða þú veist ekki fyndið. En síðan náttúrulega bara í samhengi við, þú veist, náttúrulega hræðilegt að horfa aftur í tíman, skilur við, í samhenginum á okkur, en líka bara geðið jákvæð þróun sem eigast það. Ég vil meina það að við séum alltaf að vera betri og betri. Mannkynni sé alltaf að vera betri og betra. Á svart og hvítu. Nei, ég að segja að þú veist, þó svo við séum smám saman að eyðileggja hafið og rústa plánetinu. Það er samt alltaf, ég held að sé alltaf góðri leið þannig sé, sko. En ég að segja, til dæmis í mannréttindamálum, það er alls konar hlutir, alls konar, það er bara, þú veist, það er svo mikið að heiminum á margan hátt, en ég held að við séum alltaf að taka rétt skref og með því að vera svona, við erum náttúrulega bara, við erum að upplifa að vera fyrsta kynslóðin sem er tengd milli landa jafn mikið og við erum tengd, skilur, ég get bókstaflega að byrja að tala við einhvern í Úkraínu eftir 1 mínútu, ef ég kýs mér það, skilur við, og ég held að því meira, það lítur út eins og það sé meira allt í fokki, en ég held að sé bara meira upp á yfirborðinu og ég held að taki bara x langan tíma fyrir allt ógeð að siktast. Já, ég heldur sé alveg réttir leið, en allir það sem ég hef ekki verið svona pína uppgötu bara þetta með að spjalla þetta er að þessi barótta hjá svona, þú veist, þegar maður talar erum við að tala þetta er ekkert minnuluta, þetta er bara, veistu hvað er að tala þegar maður er að tala bara réttindi samkynnar og svona, að, þú veist, ímynda er þá, þú veist, ég er út af því, ég var búin að segja hvernig mínu upplifun væri, bara, já, ok, þú vilt ekki hafa okkur, fokka þér, skilur mig, þá bara giftu okkur eða bindum okkur saman skilur en ég fekk bara pínu aukna virðingu þá fyrir þetta meikulega sens sem þetta að segja. Fyrir lögreglu? Nei. Fyrir samkynnu. Og baráttufólki. Út af því að djöfull, þú veist, það sem ég er beislega að tala er að bara fara í fílu, skilur. Ég er bara, já, ok, ég vil ekki gera það, ég fyrir bara í fílu og gera annars þar. Og það er alltaf ekki gott fyrir mannkynið sem slíkt, skilur mig. Við ættum öll að reyna að finna einhverja lausn til þess að lifa eins vel saman og hægt er. En mér finnst alltaf svo fyndið. Þú veist, þú veist, pældi hvað er örgulega pirrandi að vera samkynniður og vera ástfangin og þeir bara, wow, heyrðu, let's do this maður, þetta er geggjað. Og svo er eitthvað svona outside forces sem bara svona, nei, þetta má ekki, þetta er ógeðislega stíkt pæling maður. Já, við erum bókstaflega að upplifa tíman þó svo við þykist vera perfect og við þykist vera perfect hvað varðar ég var í svo ég held, þegar ég hugsa sjálf á mig þá finnst mér ég vera fordóma lítil manneskja en ég það ekki, skilur. Nei, ég hugsa alveg eins. Og og ég held að það sé gott. Ég er sem mikla fordóma. Ég er með hellinga fordóm, skilur. Þú ert samt góðu gæ. Já, 100%. Ég er ekki að segja að það sé endilega afleiðingar þess að vera slæm manneskja. Ég held að það sé bara alls konar hlutir sem að ég hef ekki þekkingu á og í staðinn fyrir að dæma þá og þegar ég segi fordómar, ég hef ekki fordóma fyrir, en þetta er eins og, þú veist, manneskja sem ég þekki sem sagðist vera pansexual gender fluid og ég var bara, what? Hvað, ég er bara en þú veist, það er mikið af svona terms í gangi. Já, en það sem ég er að segja er að bara af hverju skiptir á því máli. Já, það er bara af hverju leyfi ekki bara fólki að vera, skilur, og veist, ég held að þetta er svo litlir barriers að ég er eitthvað, nei, ég þekki bara þetta og þetta er svona. Það fyndið að ég til dæmis fattar var eitthvað svona að reyna að skilja þetta, veist, og fyrir mér var þetta svona út fyrir það sem ég þekkti, skilur mig, og ekkert eitthvað, mín skoðun var ekkert eitthvað gott eða slæmt eða eitthvað, þú veist, það var meira bara, þetta er eitthvað nýtt, þetta er eitthvað sem ég, hef ekki verið var við, og svo ekkert því eldri sem ég verð og því meira sem að, þú veist, maður er eitthvað að spá í þessu, maður sér eitthvað greinar og maður sér eitthvað með, þú veist, og það er, þú veist, þessi hlið og eitthvað, að ég er svolítið sammála þér bara með að leiðum bara eiginlega allt og sjáum bara hvað gerist. Hvað er svona slæmt, hvað er pansexual og gender fluid?
hvernig það það skaðar engan nei, ég að spáði, hvernig gæti þetta haft áhrif á mig já, og hvernig gæti þetta haft neikvæð áhrif á mig já, þetta ógeðslega góð spurning ég held að það sé ekki hægt að þú veist ekki nema ég myndi leyfa það ef ég myndi leyfa ekki nema bara þú veist að það væri bara dót sem væri bara taking over og það þitt dæmi ef það myndi einhver skipa mér ég þyrfti að vera pansexual og gender fluid þá eru við að spila allan leik en mér finnst að segja til dæmis fordóma svona samkynhneigðra fordóma sem eru ennþá maður heyrir bara ennþá fullu til dæmis svona mér alveg sama þó hann sé hommi sko svo lengi sem hann ekki hommast í mér það mjög hvað segir maður? Sexist? Geysist? Bara ógeðslega childish pæling að segja en má tjekka þessu, þetta legit spurning og ég veit ég frá Hálanís, sérstaklega að tala þig en má segja eitthvað sem hommalegt eitthvað sem streitlegt ekki mjög streit að fara eitthvað svona basic eitthvað svona veistu hvað að tala eitthvað jú að þú veist eru stílar á já en sko ég held að hommalegt það að segja eitthvað sem hommalegt var alltaf notað í svo niðrandi tilgangi já ég veit en ég núna bara að tala þetta orð og líka að reyna að lýsa ykkur skilur já ég held að sé ég meina þú veist til dæmis bara svo gay pride það mjög hommaleg átíð það bara fact bara bara pallurinn palla á geiprætt, það mjög hommalega pallur skilur en hvað hommaleg með það? bara það það margir litir og þetta sem ég að tala að fáninn, regnbófáninn en hann hommalegur ekki samt hann líka alls konar annað, hann líka bara regnbói en myndið þá ekki segja, hann ekki alls konar? Jó, ég held sko að við séum ég held að sé einmitt en þú veist það alveg gaman ég ekki alveg hrifin að ég mörda svona mikið af lýsingu en síðan ég held sko að segja eitthvað sé hommalegt eða streitlegt ég hef aldrei heyrt neitt segja streitlegt en ég held að þú myndir fór síndala frá konin núna og hún var bara eitthvað, heyrðu þú verður að peka upp þennan og þú verður síðan að kíkja á bremsunar í bílnum eða eitthvað þá er ég svona, hvað það var streitlegt síndala eitthvað af hverju? Því að ég er bara með þetta við bíómyndir og umhverfið en mér finnst sko mér finnst geðið næs bara því lengra sem við förum og leifum fólki að vera bara eins og það því meira þú veist, þetta svona lýsingarorð úr gildi að segja eitthvað svo hommalegt var bara notað þegar við vorum yngri og föttum ekki alveg what's up nei, það var svona niðrandi dót eitthvað svona en það var bara hommalegur það var því líki fordóma fyrir að vera samkynhneigður bara að vera hommi var ekki lagi þú máttir ekki knúsa vininn þá varstu bara manstu ekki eftir bara risastóra no homo bara tímabilinu þar sem að þú varst svolítið mikið í því ég sagði mjög mikið no homo þú bara hei ekki ekki no homo ég notaði líka orðið faggi mikið ég líka, það var upp á orðið mitt þegar ég var svona 10, og faggalegt en mér fannst að ég verða að viðurkenna samt þegar ég hugsa tilbaka og var að segja þetta ég var aldrei að hugsa samkynhneigð já, en vandamálið í þessu ég hef átt þessa samræðu áður en ég er náttúrulega hættur að nota já, ég veit það, en ég átt þessa samræðu því mér fannst ég nota það sama ég var eitthvað, ég er ekki að tala um þetta eða sem einhver sé hommi ég er bara að segja hættu að vera faggi ég nota þetta svona, skilurðu síðan var ég bara það var, í dag fæ ég sting með svona næstu ég segja F orðið, skilur við að ég bara, ef einhver segir faggi þetta er bara orðið dottur umferð á mér alveg já, þetta er dottur umferð á já, þetta er bara þetta er svo niðrænt orð og ég held að maður hafi þurft að sigla aðeins burtu frá en hvaða orð frá þessari notkun til þess að átta þess að á því hvað þetta var er slæmt en hvað heldur þú vorum að reyna að meina skilur en þetta var þetta var nota sem niðrandi orðum samkynhneigða síðan á einhverjum tímapunkti ákveður einhver að þetta sé ekki lengur það en það er samt ennþá bara búið að misþyrma
hommum með þessu orði, skilurðu? Já. Og búið niðurlega fólk og nota þetta á niðurlega hátt og þá getum við ekkert ákveð nei, þetta við erum ekki þetta er alveg sem ég myndi fara að segja þetta er sem ég myndi fara að hendi ennorðið á fullu og ég væri bara, ég er ekkert að meina svertingars. Ég er bara að meina my homie. Já. Ég skil alveg mjög vel þessi rök. Ég held sem alveg 100% sammála. Já, en þá langar maður að spyrja þig, út af því að ég er á því að þegar ég var að nota þessu orð þegar yngri, var ég ekki að vitna í eitthvað tengt samkennið. Ég held að það sé rétt hjá þér. Ég var meira bara eitthvað svona, hei, ekki vera bjáni, ekki vera fót eða eitthvað. Og það er vandamáli. Það er náttúrulega bara the root of the problem, er að ég var bara að tala um eitthvað, en ef þú skrifa fag eða eitthvað á Google, þá er oft verið að vitna í eitthvað samkennið, skiljum mig. Og þannig að það er misskilningun á krakka, nota svona orð og bla bla. En hvaða orð heldur það hafi eitthvað að replacea þetta orð hjá þér? Er það ekki að vera bits? Ekki að vera bits. Og þegar mér finnst bits, ég væri til að berjast fyrir því orði. Mér finnst það hvorki... málið er... Bits er ekki, við erum ekki að tala um konur. Já. Þetta er ekki, ég er ekki að segja ekki að vera kona. Mér finnst það fókt. Mér finnst ekki að vera bits. Mér finnst bits vera bara eitthvað svona... Já, ok. Já, ég nota líka bits en aldrei konur. Nei, ég veit það, ég myndi aldrei hey, yo, bitch, og segja þetta um einhverja konu, þá er ég bara vonað að fyrir fangilsi, en en má segja einhversu bad bitch. Já, mér finnst það vera... En boss bitch, má það? Já, boss bitch, það má. Við þurfum að spyrja einhverjum, við þurfum að taka eitthvað pól, eða samt gerum það. Ég segi alveg bara, hei, nú hætti þú að vera svo mikið fucking bitch. En hvað ertu að vitna í? En við ekki núna að vera, hefur við að taka þátt til 10 ára að tala um hvernig við erum að nota bits? Já, ég held að við séum að gera sömu mistók sem að núna bara on rec, on camera. Nú er heimildi fyrir, nei, hvað heldur sé mörg rapplög, ég er sem blessunlega ekkert rapplað með mér þar sem ég segi faggi. Nei, Eminem getur ekkert sagt það. Nei, hann getur svo sannlega ekki sagt það. En þú veist, eins og daginn, þá var einhver umræða... Af hverju Eminem ekki cancelled? Það var reynt daginn. Þá var fullt af einhverjum krökkum, sko, á TikTok sem að þú veist, veist, og ég segir af hverju Eminem ekki cancelled. Þannig Eminem. Og líka bara, ég held að, sko, ef maður einhvern veginn var alin upp við Eminem, þá veit maður að hann er ekki svona, eða þú veist hvað ég er að tala um? Þú veist að Eminem er ekki fordóma fullur þú upplifir Eminem sem illa upplýstan fordóma fullan rasískan náunga. Nei, og ég meina hann alltaf líka bara 100% búin að go with the flow, ég meina hann tala ekki svona í dag. Nei, hann er samt alveg, hann er beinskeyttur, en málið er það er alltaf bara drullu saman Eminem í dag, skilur við? Mér finnst Eminem vera nörd. Í dag? En hann var nettasti guður í heimi þegar við vorum krakkar, sko. Ég meina, mér fannst þetta mest þegar ég náttúrulega varð, þú veist, bara 8 Mile, Eminem Show, allt þetta dæmi, þú veist, þetta var bara sturlun og þetta aflita hár og eitthvað svona. Ég man hvar ég var þegar ég heyrði... Hann alltaf eitthvað svona fokka og ég var bara... Já, með svona, hann gerir svona. Já, svona hérna, og hann er með do-rag og eitthvað svona. Ég man, sko, ég man í hvað húsi ég var þegar ég heyrði fyrsta Eminem-lagi 99. Hvað Eminem-lag var það? My Name Is, What? My name is... Það er fyrsta lagi sem ég heyrði líka. Slim Shady. Svo manstu þegar maður hlustaði... Hi kids. Manstu, var ekki sem upp á... Do you like violence? Do you wanna see me stick 9 inch nails to each one of my eyelids? Ógislega gott. Manstu þetta role model með honum? Hvað segir role model? Ef mann ekki kannar var... Það alltaf gerir geggjur. Var það ekki á sem plötu? Nei, það er að Marshall Mathers plötunni. Þær 2 plötur eru geggjaðar. Platuna eftir Eminem Show, það voru fín lög. Ég var að hlusta Superman bara í gæra. Það er geðvitt lag. Fucking gott lag. Mér fannst alveg nokkuð góð lög af Eminem Show, sko. En í dag, þá er hann bara eitthvað, hei, munið ekki alveg örglega eftir ég kann að rap it. Já, og ég kann að líka svona þegar ég er að tala hei, já. Hey, what the fuck, ég er bara, alltaf eitthvað zombjar og eitthvað töff vídeo, þetta er töff vídeo fyrir, 14 ára krakka, for real. En markaðans er örgulega þar.
Ég held að sko krakkar séu, ég held allir M&M séu ekki að hitta inn hjá úlingum aftur og aftur og aftur, alveg svo allir úlingar taka Nirvana tímabil. Er einhver úlingur sem varð úlingur og teiknaði ekki allavega einu sinni broskallinn með svona X? Ég náttúrulega held þessi öðruvísi og það náttúrulega með Nirvana að Kurt Cobain náttúrulega drap sig og dó svona farið sæði nóg, þegar hann fyrirferð sér að þá eru svona á toppnum og þú meina basically hann næri ekki, ímyndaður að Kurt Cobain var til í dag og hann væri orðin glataður. Já, þá held ég að þetta Nirvana það væri ekki jafn mikið legend. Já, og ég held að ef M&M hefði gert bara nokkra plötur og retærað eða látið lífið eða whatever, skilur maður, hann er bara ekki snert tónlist, að þá held ég að legendans myndi grow even more, heldur en að sé current, sko. Heldur til dæmis að svona gauður svo Pop Smoke eftir að lifa lengi? Nei. Ég held það ekki, sko. Ef ég ætti að gíska... Ég held samt eins og Juice WRLD eftir að ná alveg að vera... Ég held ekki. Heldur ekki? Nei, ég veit alveg... Hann gerði svo fokk mikið að dóti á svo stuttum tíma. Já, ég veit það, en þetta, samt, hann var bara að búa til eitthvað wave þarna, sem sé bara búið. Ég heyri... Hann samt ennþá... Ég veistu hvað, ég hugsa alltaf, eins og gauður Pop Smoke og Juice WRLD. Pop Smoke, fuck. Ég hlusta á hann svona 3 vikum á hann. Tökum þessum dæmi bara Pimp C, skilur við. Bara einhverjum gauður sem döðir. Það er ennþá ný vers. Ég er ekki Pimp C í fangisi. Nei, hann er dáinn. Já, vá. Löngu. Hvernig er ruglað við þér? Já, ok, whatever. Það sem ég er að segja er, hvernig þetta er Pimp C? Hann er þetta, 2007. Já. Þú veist, hvort það hafi verið, var ekki, að prófa að googla Drake Pimp C, var ekki eitthvað lam sem að dreika út? Jú. Og hvað ára það? Það er bara, views. Já. Að þú veist, pældi, það er ennþá að koma vers sem hafa ekki komið út. Ég veit, það var Pimp C bara með vers, já, feature þetta Pimp C. Kannski þess að það var ekki döður. Já, pottet. Ég meina svo Michael Jackson var á Drake-blöðunum líka. Já. Það var samt... He didn't get the memo. Nei. Ja, sko, myndin kom út rétt eftir á. Já. Síðan segir hann í einu af 9 löguna, þá segir hann eitthvað, hvað segir hann? Michael Jackson plays but this house is not for kids, segir eitthvað svona sem eru svona tvíþætt meining, skilur, getur verið náttúrulega þegar hann gerir Neverland, skilur, og líka bara þegar hann var að gera hræðilega hluti. Ert þú búin að heyra lag með R. Kelly sem heitir Real Talk? Nei. Má ég, við erum að fara að klára þáttinn? Við erum ekki að fara að spila R. Kelly í þessum þætti, sko. Nei, þú veist, ég er ekki... Did you not get the memo? Jú, en það er ástæðan okkur sínar. Þetta gæi er hellar á svo mörgum levelum og þetta lag er fucking hilarious. Já, sínir mér að off-air. Ég til það, ég ætla ekki að gefa hann klátina, sko. Ok, en hvað var það sem langaði að segja í lókin? Nei, ég held að ég er búin að kóra. Ég ætla að fara í... Ég gleym, við tökum bara, við hefum inni þátt, ég fór að kafa í gær. Ég ætla að segja þér allt það. Já, ég ætla líka að segja þér allt frá upplifun sem ég átti líka. Sér langar maður líka að tala um kíluleikinn hans Robert Westman. Já, og hversu góður hann er. Því að heldur að Robert Westman sé góður að kíla? Góður að kíla? Já. Nei, ég held ekki, sko. Ég held líka... Þannig að hvað voru gauður að baka... Það er bara ógeðslega að finna að kalla eitthvað kíluleik, að vera fullorðin og kalla eitthvað kíluleik, eða bara... Ég er alltaf held að þessi gæjar, þeir er alltaf búa bara ykkur alltaf heimin við. Ég held að þú getur ekki átt svona pening og verið ekki orðin berenglar. Við veit ekki. Ég held að þú getur ekki. Þú getur bara svona, já, að ég rústa lífinu hinu, ok, ég get gert það. Já, það er svo finnst þér ekki smá, sko, að Björgúlfur Thor og Robert Westman sé bífi er smá eins og Godzilla vs. King Kong. Skilur? Já, og hver er Godzilla og hver er King Kong? Björgúlfur Thor er motherfucking King Kong. Jó, en er í myndinni King Kong er góður og Godzilla vond? Nei, jú, það er þannig? Godzilla vond.
En í Godzilla myndunum þá var Godzilla ekki vond. Já, en sérst, það kemur fyrir spoilera fyrir þessum ekki myndina. Þetta er spoiler, mér er alveg sama. Það sérst, þriðji óvinnur og málega að Godzilla virkar vond út af hún, sérst, hugmyndin hann að það má bara einn Titan vera á jörðinni á sama tíma. Godzilla Titan, King Kong Titan, Mothra Titan og eitthvað svona fleiri gauðra sem Godzilla er búin að drepa alla og þeir eru með King Kong í felum. Svo allt í hennu fyrir Godzilla að drepa eitthvað lið og bara heimurinn er bara við þurfum að gera eitthvað og þá rekrútaði King Kong til þess að fara að tækla Godzilla. Shit, hvað þetta er heimst. Þetta er fucking heimst, sko. Er þetta góð mynd, eða? Nei, ég verði það ekki, en ég held til dæmis að er hún skemmtileg? Já, ef þú verið 10 ára þá myndir það verið uppáhaldsmyndi en í dag, þetta er svona, ég var bara að horfa eitthvað kött sinni úr tölvuleik í 40 mínútur, eitthvað Godzilla, dett og byggingar og drepa svona 300 miljón manns og enginn að tala mannsfórnina, en þetta er í rauninni þannig að þeir enda á því að það þurfa að sameinast gegn Mecha Godzilla, sem er vélmenna Godzilla sem humans gerðu. Oh my god, þannig að vonda Godzilla er ekki Godzilla, heldur vél Godzilla. Já. Oh my god. Þannig að Godzilla eru stóri leikar í þessari mynd? Já, ég meina það er ekki þannig. Morgan Freeman í henni? Nei, en heldur að Morgan Freeman myndi leika þessari mynd? Já, örgulega. 11, Stranger Things leikur þessu. Já, ok. Og en heldur að hún sé ekki að fá fucking stóran póka fyrir að leika svona mynd? Þú veist, hún er búin að vera í Stranger Things, er ekki búin að gera mikið og síðan fær hún bara, hey. Hún var náttúrulega líka í hinnu Godzilla myndinni. Í Godzilla myndina sem að... Það eru bara 4 myndir út í þessum heim, sko. Það sem að Bryan Cranston, er í hálftíma. Nei, minna. Var hann bara minnið það? Mannst ekki, hann er bara í byrjunum sem deyr. Já. Fannst það ekki pirrandi? Jú, mér var kannski Bryan Cranston í þessum mynd. Það var langa áhugaverstu þessum mynd. Svo fylgdu sem með bara einhverjum hermunum með enga persónuleika. Það er nefnilega málið. Það fór fucking mikið í töðunar á mér að í trailernum var alltaf bara, þetta var sett upp eins og hann væri bara aðalgaurinn. Já, aðalgaurinn. Og auðvitað, allt sem hann hefur gert er gott, skilur við, semmi. Flest sem hann hefur gert. Performance-wise, ógeðslega gott. Ekki að leikara maður. Ef maður myndi horfa á Malcolm in the Middle aftur, er það, þú veist... Hann er geggjarið þáttum. Er það? Já, ég menn, hann var í Seinfeld líka. Manstu ekki með Seinfeld? Ég hef ekki hort nóg mikið á Seinfeld til þess að geta sagt þér frá leikurum sem hafa verið í Seinfeld. Já, ég á Seinfeld smá inni, sko. Bara, þú veist, ég á bara... Þú veist, Seinfeld náttúrulega komið, þú veist, til dæmis hann, ef ég maður rétt, er the regifter. Það er merkið það að hann fær gjöf frá einhverjum, hann opnar hann ekki, gefur hann bara áfram. Ok. Það kallast í Seinfeld heiminn svona regifter. Ok. Og Jerry var bara eitthvað, gaf hann gjöfina mína, skilur við. Þá var Elaine að fá gjöf frá honum sem hann hafði keypt handa honum og það var eitthvað svona komið ting. En Seinfeld er ógeðslega góður upp að þetta gera en að finna og ég held að þú myndir þú veist gjössalega dýrka. Mér finnst þetta að vera algjör, sko, ég auðvitað við séð, veist, ég hef örgulega séð, ég var að segja... Þú séð 50 hættið ekki? Já, alveg pottitt, sko. En ég veit ekki 50, ég var að segja milli 30 og 50. Það er heldur 200 okkar þættir. Já, ég hef alveg séð slatta, og ég hef alveg séð, þú veist, hvort ég hef einhvern tímann tekið, þú veist, eitthvað svona, bestu 10 þættirnir, og, þú veist, og slátar svoleiðis dæmi, sko. Ég á þetta bara inni, mér finnst það ógeðslega skemmtilega þættir. En málega er að bestu 10 þættirnir, þetta er svo oft, ef þú horfir á bestu 10 þættirnir í Friends, að þá er þetta þegar Ross og Rachel kysstust fyrst. Mér finnst finnar að þáttunni þegar þau eru, skiptum íbúðir, fannst þetta því, í Friends? Þegar Chandler og Joey... Veistu hvað ég get ekki í dag? Því miður, Friends. Nei, bara Friends. Laugh Track, það er alveg, mér finnst alltaf, ég með Seinfeld Laugh Track, skilur. Já, ég veit en það er svona erfiðasti parturinn við Seinfeld og ég líka... Heldur þú gætir horft að Seinfeld án hlátusins? Nei. Bara ekki ónýtt bara? Jú, eða þú veist bæðu og það er sko, málið er að ég er náttúrulega fílaði Curb Your Enthusiasm. Já, ég ætla að fara að spyrja, finnst þér Curb ekki fucking gott? Mér finnst það geðveikt, ég meina það er basically Seinfeld þættir án laugh tracks. Samt svo óþægilegri djókar, skilur við? Já, en þarna fekk bara, þú veist, Seinfeld fekk svona röddina sína aðeins meira vægi hérna og svo fekk Larry David bara fullt frelsi til þess að gera Curb, sko. Curb er, sko, ég upplifi Larry David nákvæmlega eins og hann er í þáttunum. Þetta er svo vel skrifað þettir. Þetta er náttúrulega ekki leikt skrifað þess. Ha? Þú vissi það? Að þeir gera bara outlines fyrir þættina, svo er ekkert að dialógum að skrifa. Já, ok, þetta er bara spunnið. Allt improv, sko.
Wow, það er amazing. Sérstaklega út af þetta allt fucking hilarious. Þannig að þeir skrifa basically upp sögutráðin, skilur, hvað er að fara að gerast, þeir geta ekki búið til plottið as they go, en díalógurinn alltaf... Ég skal koma með gott dæmi sem ég held að þú tengja alveg við. Okay. Ímyndað er að atriði í Curb Your Enthusiasm þætti væri Gauti labbar inn í stúdíó, Gauti tekur upp podcast þátt. Podcast þátturinn er bara svona, það er að ræða allt og ekkert. Svo fer hann út. Þetta væri handritið og sérðu hvað þú veist, þetta er náttúrulega einhvers konar improv, fattar mig en þeir eru bara með, ok, hann Larry David, hann keypti sér buxur þær er ekki hans stærð, miðin rifnaði af og hann þarf að fá endurgreitt en það er búið að rifa miðan af hann gerði það ekki þannig að dílaði við það sem ég dýrka við þetta var bara Curb þáttur ef maður rétt, bara eitthvað svona það sem ég dýrka við Curb er að pabbi minn er svona 30% Larry David í þessum þáttum. En þú veist, sko, Larry David er alltaf bara fucking douchebag. Já, ég er ekki douchebag. Ég er að segja, hann er svona, þú veist, svona overthinka svona litlar aðstæður, skilur, sem er, það er sem gerir þetta svo ógeðslega fucking finna. Það er bara eitthvað dót í gangi og já, og hann kemur sér... Það fá útskýringar. Já. Af hverju þetta að borga... Ég man eftir að hann borga eitt svona þjórfjö og hann var ekki alveg... Gæinn virkaði ekki alveg ánæði með þegar hann tók þjórfjö, þannig að hann þurfti svona að komast að því af hverju. Ég þarf að horfa Curb áttur. Sástu ekki ný seri en daginn? Hefur þú séð Curb Seinfeld Reunionið? Nei. Þú veist að inn í Curb þáttunum, þá hefur Larry David sambandi Jerry Seinfeld og Jason Alexander sem leikur George Costanza og Julia Louis-Dreyfus og allt þetta leið, og Kramer og allt, og þeir koma og gera nýjan Seinfeld þátt í Curb heiminum. Já, ok, nei, ég hef ekki séð það. Er þetta nýju þáttunum það? Nei, ég skal bara tjekka í hvað sér þetta. En við skulum ekki fara að láta fólk hlusta okkur leita því, sko. Herðu,